Ofelia, ccà, accumincia a passiari. E quantu a nuàutri, vostra grazia, jemu nna mentri ad appustarini agghiri ddà. Tantu ca passìi, leggi stu libru. A mustràrisi addicata a la littura pò dari caluri a la solitùdini. Assai voti nuàutri semu criticati nta chissu, ma è pruvatu, arcipruvatu, ca la facci afflitta e l'atteggiamentu divotu arrinèsciunu a rènniri duci lu diàvulu. Chissu è tantu veru, ahi mia! Ma chi zuttiati sti paroli pi la me cuscenza. La fussetta di na laccarata buttana, cummigghiata di li so ngrasciati trucchi, non è cchiù laria e ngrasciata di l'afflittu miu parrari e di lu me modu d'agiri suttirraniu. Lu sentu c'arriva. Ammucciàmuni, miu signuri. Essiri o non essiri? Chista è la custioni. Si è cchiù nòbbili l'ànimu ca supporta li colpi di ciunna e li saitti di la sdisannata furtuna, o puru mpugnari l'armi contra 'n mari d'affanni e, risistènnici, chiùdiri l'occhi pi sempri. Mòriri, dòrmiri, nent'àutru. E cu 'n sonnu mèttiri fini a lu duluri di lu cori e a li milli subbugghi naturali ca la carni ricivi. Chissa è na fini ca n'avìssimu augurari a manu junti. Mòriri. Dòrmiri. E doppu sunnari, forsi. Già, è ddocu lu mputugghiu, pirchì nintra ddu sonnu di morti, quali sonni ni ponu vèniri, na vota ca n'avemu allibirtatu di stu ntricu murtali? Eccu lu pinseru ca ni fa firmari. Eccu lu scrùpulu ca renni la svintura accussì longa. Ma s'annunca, cu vulissi suppurtari li zuttiati e l'abbuffuniati di lu tempu, lu tortu di lu tirannu, la nciuria di l'omu superbu, li spàsimi di l'amuri disprizzatu, l'addimurari di la liggi, la nsullenza di li pùbblichi putiri e lu disprezzu ca lu mèritu pacinziusu ricivi di li vastasi, quannu unu, di so stissa manu, si putissi dari fini cu na punta di 'n pugnali? E accussì, cu accittassi d'accullarisi sti pisanti ciusci, suffrennu e sudannu sutta lu pisu di la vita, si nun fussi lu tirruri di qualchi cosa doppu la morti, la terra scanusciuta, dunni nuddu viaggiaturi fa mai ritornu, a paralizzarini la vuluntà e a farini priferiri ddi mali ca già avemu rispettu ad autri ca scanuscemu? Accussì, la cuscenza ni renni tutti vili, e accussì lu culuri naturali di lu curaggiu s'annirica all'ùmmira di la pallida ciamma di lu pinseri, e imprisi di granni autizza e mumentu pi chistu travianu di lu so cursu e perdunu p'ansina lu nnomu di azzioni. Ma ora calmati. Oh, la bedda Ofelia! Ninfa, nta li to orazioni arricorda tutti li me piccati. Miu bon Signuri, comu ha statu vostra grazia nta tutti sti jorna? Magnificamenti, grazie. Miu Signuri, haiu ccà taluni vostri ricordi ca di tantu tempu disidiravu ricunsignarivi. Vi preju, ripigghiativilli. Iu? No, no, non v'haiu mai datu nenti. Sì, miu onuratu Signuri, lu sapiti bonu d'avirimilli dati. E cu iddi paroli fatti di suspiri accussì duci ca li facevanu ancora cchiù priziusi. Ma lu so prufumu è oramai jutu. Dunca pigghiativilli arreri, pirchì puru li doni cchiù ricchi, pi n'animu nobili, addiventinu menu priziusi quannu cu li desi s'ammustra sgarbatu. Ecculi a vui, miu Signuri. Vui siti onesta? Miu Signuri? Siti bedda? Chi ntenni diri, voscenza? Ca, essennu onesta e bedda, com'è veru ca lu siti, mai la vostra onestà avissi a ammettiri ca si parrassi di la vostra biddizza. Cu quali cosa si putissi accumpagnari megghiu la biddizza, si non cu l'onestà? Oh sì, ma la biddizza havi 'n tali putiri di fari di l'onestà la so ruffiana, cchiù di quantu non pozza fari a so sumigghianza la biddizza. Chissu un tempu pareva un paradossu, ma ora li tempi provunu ca è veru. Na vota v'amai? Miu Signuri, confessu, mi lu lassastivu cridiri. Non v'avissitu duvutu dari fiducia, pirchì non si pò nzirtari la virtù nta 'n vecchiu zuccu e farici perdiri la so natura. Iu non v'haiu mai amata. Tantu cchiù mi cunsidiru ngannata. Vi invitu a jiravinni nta un cunventu. Oppuru vuliti mettiri a lu munnu di li piccaturi? Vostru patri unn'è? È in casa, miu Signuri. Badati ca a iddu ci venunu beddi stangati li porti e ca fazza lu buffuni sulu a domiciliu. Addiu! Oh, putenzi cilesti, aiutatilu! Si vi maritati, vi dugnu pi doti sta chiaia. Putiti ammustrarivi casta comu a lu ghiacciu, limpia comu a la nivi. Non sfuiti lu stissu a la calunnia. Itavinni a lu cunventu, va, addiu. Ma si vuliti maritarivi a ogni costu, pigghiativi a un pagghiolu cannaruzzuni, giacchì li pirsuni ntilligenti sannu bonu quali mostri faciti di iddi. Iti da lu cunventu, va, lu prima pussibili. Addiu! Oh, putenzi divini, aiutatilu! Sintii puru ca vi piaci impuparivi la facci. Ma comu? Diu vi desi na facci e vui, vui vi la mascarati? Quannu caminati, vi piaci muvirivi comu l'unni, annacarvi lu culu, dunnuliarivi a dritta e a manca, chiamannu cu li nomi cchiù strammi li criaturi di Diu, e faciti passari puru la sfacciataggini pi gnuranza. Cridu ca è abbastanza. È chissu ca mi fa nesciri foddi a mia, chissu! E lu sapiti chi vi dicu? Ca passau lu tempu di li matrimoni. Chiddi già spusati, tranni unu, cuntinuanu a campari, ma l'autri restunu comu sunnu. Itivinni, itivinni a lu cunventu! Oh, quali nobili menti è ccà sdirrupata! Occhiu di curtiggianu, lingua, spata d'allittricutu, spata di suldatu. La spiranza e la rosa di lu jardinu di lu nostru regnu, specchiu di la moda, mudellu di eleganza, l'ammiratu di tutti li sudditi, tuttu e pi tuttu nt'iddu jutu 'n fumu. E iu, la cchiù nfilici e svinturata di li fimmini, c'assapurai lu meli di li so duci prumissi, haiu a mirari ora, afflitta, stu ntillettu nobili e supremu ca zurria comu na campana stunata, e vidiri a ddu giuvini baggianu senza paru, sdisulatu di la fuddia. Oh, misira mia, ca visti zoccu visti, ca secutu a vidiri zoccu vidu.